Salut La Réunion, salut les amis, koman i lé ? Mi èspèr zot lé bien, mi èspèr ke zot néna la pèsh, ke tout va bien pou zot. Moin lé kontan de retrouv azot pou sèt ti vidéo. Alor, de koi mi sa parl azot zordi ? Zordi, mi sa parl azot de zot vi. Koué zot i vé pou zot vi ? Kèl vi zot i vé, an fèt ? Kèl vi zot i vé ? Èske zot i vé toujour rès parèy dan la vi ke zot néna an se moman mèm, sétadir, pou sèrtin rès dan le shomaz, pou sèrtin rès salarié tout zot vi, lèv gran matin, boulo, dodo, et cetera, koi, le train-train quotidien. Èske, réfléshi in pé, lé zami. Èske zot i vé fé parèy ke zot paran azot ? Èske zot i vé avoir la mèm vi ? Sé sa k'i fo zot i pran konsians ke koué zot i vé dan zot vi. Kèl vi zot i vé ? Èske zot i vé fé parèy ke zot bann paran, ou ke lé pèrsone ke zot i kotoiy, zot i vé tout zot vi rès a la mèrsi d'in patron ? Tou lé jour, fo lèv gran matin, si ou la ariv an rotar, ou gingn mordaz, et cetera. Ou èske zot i vé in vi indépandant, in vi ki sort in pé plis de lordinèr, zistoman, zot i vé voyazé kan zot i vé, ou zot i vé, sé sa le luks. Sé in luks, an fèt, d'avoir se stil de vi la. Sé ke ou lèv gran matin, déza, d'inn, ou la pa bezoin de mèt révèy. Voilà, pou moin, sé in vi idéal. Ou la poin kontrint vréman par rapor a in patron, a rann dé kont, et cetera. Alor, sé azot de shoizir, mi poz azot la késtion, kèl vi zot i vé pou zot, ziska tan zot i mor ? Parske kan ou néna in vi parèy tout demoun, ébin, ou néna dé kontrint. Fo lèv gran matin, fo point a lizine ou magazin ou landroi ou travay, et cetera. Ansuit, ou néna plin zafèr pou péyé, plin faktir, et cetera, ki dépan de travay ke ou néna par rapor a kèlkin d'ot. Tu vois ? Tandis ke ou, si ou la kréé aou in stil de vi ke ou dézir, ébin, ou pé èt libéré de tout sé kontrint la. I vé pa dir ou nora pi de problèm. Tout le moun nora toujour dé problèm. Mé ou pé èt totalman libéré de sé kontrint la. Voilà le shoi k'ou néna, sé de shoizir le stil de vi k'ou néna. Ansuit, in foi k'ou la shoizi, ébin, i fo mèt dé zaksion an plas pou arivé a se stil de vi ke ou vé. Si ou vé ne pli mèt révèy tou lé matin, ou vé ne pli èt a la sold d'in patron, si ou vé voyazé kan ou vé, ousa ou vé, ébin, i fo mèt dé zaksion an plas pou arivé a se but la. Voilà. Voilà, lé zami, le ti mésaz ke mi voulé fé pas azot zordi, sé ke zot i doi shoizir kèl stil de vi zot i vé pou zot. Si zot i vé le stil de vi ke zot paran, zot fami, ke la u otour de zot, ou zot i vé in stil de vi in pé plis an armoni avèk sak zot i dézir profondéman, koi. Si zot i vé in stil de vi ki sort in pé de lordinèr, koi. I pran pa, ah, mi vé dir, ah, mi tronp dé mo. I pran pa, lé pa rapid a fèr. Lé pa rapid a fèr sa, i fo zot i mèt dé zaksion an plas pou arivé a la. Mé si zot i mèt la tèt, si zot i prépar azot sifizaman lontan a lavans, zot va arivé. Voilà, voilà le ti mésaz ke mi voulé fé pasé, lé zami. Alor, si zot la èm la vidéo, abone azot a sèt shèn, klik sur le bouton s'abonner, partaz sèt vidéo, é moin, lé zami, mi di azot, ciao dans une prochaine vidéo. Salut les amis.